Wozani siyaphi siye ezulwini siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Wozani siyaphi siye ezulwini siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Abakhwela masiyambeni mani siya ezulwini. Into zalomhlaba ziyasibambezela. Into zalomhlaba ziyasibambezela. Kodwa makasibeke sithele. Bawo sifuna izulu. Bawo sifuna izulu. Ocelayo Uyaphiwa. Uyophiwa. Ofunayo. Ofunayo uyofumana. Oqoqozayo uyavulelwa ngegama lenkosi. Enye indoda yayihamba nge-wheelchair, ihamba nge-wheelchair ingakwazi ukuzihambela. Avuka unkosikazi ekuseni ayibeke kwi-wheelchair, hamba ayoyibeka emsebenzini, iphangele late, ayoyilanda egeyithini. Yayenza le nto for 7 years unkosikazi ethola le ndoda, kodwa kunyaka wesixhenxe kwavakala le ndoda inamawele, lamawele indawana 5 years. Waquleka phansi unkosikazi ukuthi wafumene nini ngoba uthwalwa ndim. Abantu ngabakhwenene, ochwepheshe baludlizolo, kodwa bahluleka ukwenza okulungileyo. Sasifuna abantu namhlanje abathi bawo ndim lo bawo ndihluleka, bawo ndihluleka, ndangifuna ukukhonza njengabanye abantu, ndangifuna ukufana nabanye abantu. Haleluya, haleluya. Silande ezonweni bangcwele, silande ezonweni. Funa abantu, thethile umlomo ongaqambi abantu. Mile lemvuselelo ngenjongo.